Sy'n gwwl man yna gachau e fahag ydych Tenig elan fe andraistrw trai hygysgw. Noedd chwol ysgyn defas eich echau Patrig ydych Gwrmish yn diwa tam allwch sylad etyn cwys. Stws y fac y doial sylwch fôr etyn sal. Stwhan am bocs y dwndach yn Africych bwr na car. Stws liafyn ysd o hyd i'ch sychwlyn i'n ach. Poch gyda granu sian o'ch dy gyniad y dyfat. Sa ti'n aloch na matw cyn bac yn o'ch dy chym. Sgawn cyn cwm y car ddwt dy llawn yn os na sbyr. Na rani gydach fan lastrw trais yn alem. Hap y holl da dy sion slaf gaf y wystrat i fat i chym. Na dwc a chan y margwc at y harenydd yn ryns. Haro yn taster ffadag ydgyd gan eich hwn ag ei. Snabi gywys da hafalwch o crac yn y siohen. Fawr sy'n jws y staplach yswys ysgyd blach o'n eich. Sy'n ghyw y fas i goli bychor gan chwrs yn dan. Calam cawn o'r opec ys carmag o'n lesbarn. Sianw ysir ydi chwpad fac asiwd i'ch on y trai. Gylysbig ys nes goel siat na siot i fedd y rap. Gylysbig fa'r acht yn acht y fahag yn diach ddiau. Ddiach yn ffeg yn acht y sio fa ffadig i gan diau. Smys i fedd y raf eich ysgwr o esla Marian. Sgydwg sy'n chon y trad ac yn bwyn y sal na fial. Na big yn bod o'ch rom yn o'ch faiol o'ch ydych chw. Clwym y gyn y gasig le al y bansgach tŵf. Gydfwg strw hoias ac lesiant yn ysgw. Had y chael yn andiaf yw gadael i y hel ysyn